Ahile tu jingkah a hin kakingaito in ipi thu kasei ding ham katia kakigel. Ka sermon hi kahin lheh lheh jeng ding ahitai na. Kakigotna banga che talou a, aphat dungjuia poimo kasah ho hi kahin sei kit ding ahin, tu jingkah in jong kakingaito in ahile, ka sermon kigotna pa chu hitalou in, hiche kisei le phajon te ti khat, kagel khat aumin, Pathen in eihetsah jong hintin. Hijeh chun tu jingkah a isei diu hi, Pathen chenna in theng ihiuve ti hi na. Pathen in theng ihiuve ti hi nasei diu ahi. Jan a chu Bible chang chu i by heart soh kei u chu na. Kipa um lheh jenge. Nasuhmil talou diu ahi. Pathen in ipi ham, alainatna thu aphondohna tiu te o. Hibanga kangailut uva, hibanga nading uva kakisah lal a, bollou ipi kanei nalai am, ahivangin, aga neh thei dinga nangho kahin sindoh ham kati laijin, gamga ngen sen, jah theilou, man theilou in naum tauve, ati chu na. Hijeh a chu tunia hi, hiche Bible chang chu ilungthim sung uva igel jing kei uva, Pathen, midang jah theilou in um jongle kei vang nanga dingin manchah thei kahi nalai e, iti uva, ikhah lou uva pan ilah theina diuva hiche Bible chang chu iki by heart u hihen lang, hin ahin. Ahile, Bible chang mun khat nasim ute. Ibonchauvin Bible naphong ute, First Corinth bung 3 chang 16na. First Corinth bung 3 chang 16na. Ahile, imu taule, hin sim inge kati o, nangho Bible toh chun ana vet kah in lang. Pathen in theng nahiuva, nasung uva Pathen Lhagao achen chu nahet lou u ham? Pathen in theng sumanga chu Pathen in ama chu asuhmang ding ahi. Ijeh inem itile Pathen in chu thengtah ahi, nangho jong chuti chu nahiuve. Pathen in theng nahiuva, nasung uva Pathen Lhagao achen chu nahet lou u ham? Pathen in theng sumanga chu Pathen in ama chu asuhmang ding ahi. Ijeh inem itile Pathen in chu thengtah ahi, ti chu. Pathen in chu thengtah ahi, nangho jong chuti chu nahiuve, ti chu. Nangho jong thengtah nahiuve, atina ahi chu. Ahile, thusim khat hin sei masa inge, thumakai. Ina jah kha diu ham, YouTube a jong kakoi tai na, aum tai. Juchate thusim chu nana jah kha uva? Jah kha lou na. Ahile nangho dinga thil thah ahi na, kipa um thotho ve. Ahile, juchate thusim kahin sei ding ahi, hoitah in ngai tau. Kho khat na hi na, jucha lang ahi chu. Kelaitui kho ti tau te o, Kelaitui kho ahi jucha khat na khat jeng hita chu. Ahile changsal a chang kikoi ho chu aneh achi achi jeng. Chang pho dinga ithal doh a le asi ngensen, jucha neh mo se ngensen anom ta. Ahile Sabbath ni ho, Sunday ni ho ang chu houin kai ding itia almara van kilhep hoi tah tah ho chu iga lah doh le juchan ana neh hita chu. Ahi chu phat na chu alona ji helou phat uva chu authority te, village authority ho chu hung kihou ta chu. I gamsung, i khosung hi aji mong mong um tapoi. I anche, i muchi ho jouse la juchan ana chai tan. Ipi ilo uva pha ham tia haosapu in kou tau chu na. Kihou tau chu. Akihou uva hile, chia hi. Member ho chun hitia hi ahin sei tau chu. Ahipoi haosapu, jucha thana ding hin lou sem taute, ati ta chu na. Ahi chu phat na chun aphai, jucha lou chu isem ding u ahi, ati uva ahin sem tau chu. Ahile jucha lou hat tah tah ho chu chemical ajat jat ahin hal pol uva ahin sem u. Jucha ko ahi, hilai hin jucha atam ji ati nauva chu akoi u ta chu na. Akoi u le jucha chu hung ta chu, jucha chu hung in tin, chu chu neh thei ham tia, aneh le, alou chu hat val val in na, jucha chun aneh neh a chu kiseh jeng ta chu, kiseh a thi ta chu na. Athi phat na chu jucha dang ho chun aloipau chu aneh neh a kiseh chong chong a athi phat na chu, kati o, chipi khu neh thei ahipoi na, thina thei ahi atiuvin. Hiti chun tamtah in ane tapouvin akinungle uvin ajam tauve ti chu. Ahile chuphat a hapta khat jou vel a hi jucha chu thi gam tante tia aga vet uva le jucha chu khat le ni kalval ana thi talou chu. Chuphat a haosapu hung lungdong a hin kou khom kit ta chu. Ahile ahipoi e, ipi ti tam ilou sem u chu. juchan aneh dinga, athi gam ding itiuvin, jucha themcha khat bou athi tai ati chu na. Chuphat na hi loi hon jong an khol, an khol le ahipoi. I jucha lou sem u hi hat behseh ahi na. Ahat mo jep khat hi sem ute ahin ti ta chu. Ahat mo jep hi sem leu hen, jucha chun aneh neh a thi lou ding na. Ahivang o le kanga akol anga nop tah a lhai le phat a alung hung vai ding, aloh soh ding, a-eh akho ding na. Kho hung seh ding, thi ding, ti chun sem ute, ahin ti tauve ti chu. Chuphat in, alou chu, a dose lhom jep jep in, anamtui thei thei jong chu alhah uvin na. Ti chun, o le kanga thi thei ding chun ahin bol tauve ti chu. Ale chea chun, alou chu akoi uvin ahile na. Jucha ho chu ahung uva le, aneh u ta chu, nam hel hel a tui a tui, aneh u le imacha ti talou na. Chuphat na chu jucha dang hon, ei, imacha ti tapoi ati uva, aneh, aneh u ta chu. Aneh, aneh uva le, ipi ti ham, hapta khat ahung lhin a chu. Aga vet uva le, jucha tampi tah chu, akhonunga chu alung vai a, a-eh kho loi na. A-oina loi, dysentery vei loi, typhoid a na loi na. Ahilou a le, khosih loi chu, ana dimset u jucha chu athi gam tai ati chu. Na, ale naote ho tunia, kadoh nom chu, jucha that ding hile chun, amasapa chu namangcha dem, alou, anukhah pa chu namangcha dem? Anukhah pa na. Miching thei jouse chun amasapa sanga chu anukhah pa chu iman nom diu chu na. Ipi jeh in jucha tamtah kithat thei chu na. Ale, hitabang chena chu Satan in hiche chu amanchah ahi ti chu. Satan in hiche policy chu ahin khen a, khamna thei na, number 4, ahat tahtah ho hi ahin sem ahile, khangdong angol chacha bou alhem jou e ati chu. Na, khangdong angol chacha bou alhem jouvin, mi tamtah alhem jou poi. Chuphat chun Satan chun alung angaito in ipi ti kilhep le apha de o, ti angaito, angaito ahile hin. Aloi ho toh Satan le avantil ho chu kihou uva. Ei, number 4 seh seh ahile mi ilhom, lhomcha khat bou ilhep jou diu ahi. Hijeh chun eihon jong khamna thei a kigel lou, ahivanga le thina thei sem u hite, ahin ti uva, kol le vai ho ahin tildoh uva, ipi ahin semdoh uva? Ha? Ipi ahin semdoh u hi? Sajan ho loi na, kuva, talap, khaini, kiti ho na. Supari kiti ho. Khamna thei a jong igel lou, beri kiti ho hi ahin semdoh tauve ti chu na. Ahi chuphat chun hiche ho chu ahin sem uva le, vo henu mi jouse alhep jou tau chu la. Houbung upa ho jong alhep jou ta na. Houbung lamkai, pastor, evangelist ho jong baicha khencha alhep jou ta chu. Chuphat a hi Satan chun, o, tun vang ilolhing tauve, vannoi leiset hi eiho ahitai, atiu ta chu na. Naote ho kasei nom chu ipi ham tile, tuni hin number 4 addict a overdose khat chu athi tengle vangam kai dinga naginchat uva? Kigingcha lou chu na, kai lou ding itiu chu o, hangsan tah a isei ngam u chu. Ahivanga jani a isei tau chu, beri a khu ipi kijih am a cover a khu? Ha? Smoking is injurious to health, ati chu na. Ahilou le smoking kills, tobacco kills, tobacco causes cancer, ti ho na. A cover a khu kijih chu warning hi chu. Ahivanga ineh teitei uva, ineh teng ule, itahsa hung sot teng le ahin tohkha. Cancer natna hung kivei ta. Ithi lou, ithipi tau chu na. Ahivanga chu number 4 nea thipa chu vangam kai lou ding tiu. Ei le ei kibol a, neh lou ding Pathen in ajah anom lou, mihem jeng in jong cancer a kone hiche hi nei hiuvin tia warning puma ajoh ho chu ineh neh uva, ithipi teng ule, vangam ikaina diu ve o, ti hi na, kalungthim a hi chu. Amavang, hiche inat teng ule, inatna jal khuna chu, ikisih uva Pathen ibel uva le vang chu kikai nante, ahivangin kai ding vang hahsa ahi na. Hijeh chun tunia hi, Bible in ipi asei em, Natahsau chu Pathen intheng ahi, ati chu. Eihon Pathen intheng chu hoilai ham iti uva? Ha? Houin hi Pathen in a ingaito chu na. Pathen intheng chu Pakai in ipi asei em, Solchah Paul in ipi asei em, mi masa hon ipi asei uvem. Na in, Pathen intheng chu hiche lai hi natahsa hi ahi ati chu. Tuni naote ho, hilai mun a hin, houin sunga hin, ju idon ngam diu vem? Biri ichep ngam diu vem? Ahilou khaini kokta ihong uvin asunga hin ichep u, ine uvin chil isip nom diu vem? Kibol ngam lou chu na. Ajeh chu hilai hi ijao chu o, Pathen in ahi, Pathen houkhomna in ahi tia ijao chu. Ahivanga Pathen in a Bible in eihil u chu, Pathen intheng dihtah chu nangma hi nahi ati chu o. Hijeh a chu Bible in kicheh tah a asei chu ipi ham, koi hile Pathen intheng atahsa sumang a chu, Pathen in ama jong asuhmang ding ahi ati chu. Hoitah in gel tau, tu jingkah a hin a, ka thusei ding hi ngaihah maithei, ahivang Pathen thu ahi. O, lou jong khu, akha khu ineh a le, akha vale tia ineh da le kidam lou chu na. Ahivang akha e, hijongle kadamna ding ahi tia ineh le kidam ahi chu. Tabanga chu tunia jong hi, Pathen, Bible chang khat na sim u te, Solchahte bung 7 chang 48na chu. Ana phongdoh mong mong tiu le. Ipi kijih em laiya chu. Imu tau le hin sim nge o. Solchahte bung 7 chang 48na chu. Ahi jing vangin chungnung pen chu khut a kisa a chun acheng poi, ati chu na. Hilai a hi Pathen in houbuh asah chungchang u ahin sei a. David in Pathen a dinga in, Pathen houkhomna ding in aumlou chu apohnat na asah got le Pathen in jah nom lou chu na. Nachapa nahin sah ding tia Solomon in temple thupi tah ahin sah chu. Ahi jing vangin hiche temple a chun, khut a kisa temple a chun Pathen acheng poi, ati chu na. Ahile Pathen chenna hoilai ham? Naote ho. Tua i Bible chang sim a chu Pathen chenna chu hoilai ham? First Corinth bung 3 chang 16 a chu. Khat in hin sim uvo na, First Corinth bung 3 chang 16 na chu ihe kit ta hi ve, isumil ta ve. O ging deu in na. First Corinth bung 3 chang 16 na chu hin sim uvo. Nungah ho, gollhang ho, koi ham volunteer khat in hin sim uvo. Pathen in nahiu le, Pathen Lhagao nangmauva um ahi ti helou nahiu vem, ati chu na. Pathen in ati chu. Abana chu ga sim be ta nau. Abana chu ga sim be te. Ko hile Pathen in subuk chu Pathen in sumang in ati chu na. Na hoitah in ngaito tau. Ngaito khamset le chu. Pathen in chu nangho nahi ve ti chu. Koi hile asubuk chu, na, asubuk chu Pathen in asuhmang ding ahi ti chu. Pathen suhmang hi ding chu huhhing kihilou ding tina hilou ham na. Na jah kha uvam chu hi among mong a. He khalou na. Hijeh a chu tunia hi Pathen in nahetsah u hi o. Hijeh a chu khaini, kuva, talap, ju, biri kiti ho hi Pathen in aphal lou chu. Khamna thei hi chu o. Hijeh a chu itahsa uva hiche chu inehlut jing uva ahile Pathen in theng subuh ihiu chu. O, hiche chu igeldoh diu. Aban teng le, tunin hitin kisei le na. Tun bang ka in a khun na. Ahilou le nangho jong na in uva khun. Mi hung hen lang, ju hin kipohlut hen lang na. Aloi ho toh ju kisun u hen lang, na in mai laitah, na insung laitah chun ju don u hen lang, biri chem u hen lang hile. Ipi ti nagel dem, nakipah dem, o, kipah um tave nati diu ve. Ipi ham na reaction diu chu? Na lung u hang di chu na. Ka in na ja poi. Ipi a kingaito a ka insung laitah a ju ahung don a, hitia hi hung kisa ham tia i lung u hang di chu na. Abang chun kivon alai di chu. Abang chun kithat nom di hi chu. Anu apa hung chu akhoh le authority hon akou nalai di chu. Na chapan ka insunga hitabang thil abol e. Dan ngai ahipoi tia kileusah mai thei nalai chu. Nati uva. Hiche chu hijeh a eivanga ka ngaito tau. Pathen in alim le mel a eisem u, mel hoitah a eisem u. Ama loupina phongdoh ding le ama choi an dinga itahsau eipeh u hi. Eihon aphat seh a hiche chu inehkhum jing u chu Pathen eisem pau chu ikipah na dem? Naote ho gel tau na. Pathen hi kipah lou di chu o. Hijeh a chu tunia hi. Hitabang hi. Ina bol kha tah uva jongle, tunia kona Pathen keima hatna vang kajou poi, hijongle nangma hatna sunga kangah ding ahi, iti ngam u ngai hi o. Ale Bible chun na, jukham ho vangam kai lou ding ahi ati chu. Nahet kha uva, nasimdoh kha uvam? First Corinth mama o. Ana sim u te. First Corinth bung 6 chang 9 na chu. Amu masa penpen in, hin ding tau uvelang hin sim kit uvo. Aging teu hin sim ta. First Corinth bung 6 chang 9. Ahile, midih taklou te chun Pathen gam aluh ponau nahelou nahiu hi, nangmau kithengpeh un lang, deisah nom te ahin, milim hou te ahin, lolsai te ahin, milu te ahin, tokup bup te ahin, ucha te ahin, mi houhang te ahin, jukham nom te ahin, migengse te ahin, migengse hat te ahin, lepjep te ahin, Pathen gam aluh ponau. Kipa um e. Isimdoh tah uva le. Ipi koi koi ho chu vangam kai lou ding ahi ti am? Nangho lheplhah in um hih un. Mijong ho, thilha hou ho, Satan hou ho, na. Mi jigem, mi hu, pa le pa kikoi, na. Tulai hi um chu, numei le numei same sex, na. Relationship jong um hi chu. Numei le numei kingai, pasal le pasal kingai. Mi hanse jong ati chu, numei ho, i hanse uvam? Hang hang jing na. Mi gucha, mi kilose, jukham, hiti ho jouse chun Pa gam alu lou diu ahi ati chu. Hiche category a chu ijao uva? Aja, kei vang kajao e ti jouse, khut idop diu ham? Kei vang kajao chu. Ahivang Pathen hatna jal a kakihampol a jao louna teitei dinga kakibol chu na. Hijeh a chu, tu jingkah hi naote hon igeldoh diu chu. Hiche ho jouse hi na. Bible a mi masa ho chun ana het u ta chu. Ale, eiho chun, jukham bou ahi, khaini kuva ne ho akisei poi, iti mai thei u chu na. Ale, solchah Paul ho khang lai chun, khaini kuva na um ta de. Um lou lai chu. Um le kiminphah dinga na ginchat uva? Ka ginchat chu. Hiche lai khang a chu na, chonsetna ana um sun ho chu kiminphah chu. Jukham kiti chu na. Tulai khang hin Bible kijih ding hile, talab, khaini, kuva, sajan, biri, cigarette, a jat jat na. Ipi pi ti uva. Hiche ho jong chu kiminphah mai thei chu. Hijeh a chu tunia hi ihet khah lou uva le Pathen in tunia hi nakouna o na. Hiche ho jouse hin itahsa asuhset hi chu. Jania jong doctor pan eiseipeh tau chu na. Cigarette jang khat nachep jat a khu nahinkho second 10 a chom hi chu. Na. Kum seh le hiche tobacco product na. Khaini, kuva, biri iti ho. Sajan Talab iti ho jeh ahi, kum seh le India gam maimai a hi mi a million lakh 10 lang thi ji hi chu. Tunia hi, ina het kha lou u hi maithei, ahilou le insunga i brought up jeh uva, inu ipan abol jeh a, ina bol kha u jong hi maithei na. Pathen in ajah nom poi ti jong ina hetthem lou jong hi maithei hi. Ahivang tu jingkah a hi Bible mangcha a Pathen in a-oi jasah u hi na. Hiti ho jouse hi chonset ahi. Chonset man ipi ham? Bible a chu chonset man ipi ati a? Thina ati chu na. Chonset man thina ahi ati chu. Hiche chu ibol, ibol uva, ichonset, ichonset uva le phat khat le ithi diu chu. Thina tahsa thina maimai lou chu, tonsot thina hi nalai ding chu. Jeh a chu, jukham, ahilou le khaini neh, ti ho hi na, itahsa hi nasatah a suhset chu. Ilhoh jong chem thei lou, na ilunggel jong kihoh thei lou. Hichan na phah na thei dinga chu hiche chu naneh a, hichan a hi na lhah nem ding hi chu na. Na tahsa jong kisuhsuh in tulai numei chapang tamtah, chapang, numei chapang iti ding ham. Ipi ham, a period nei panpan ho jong khu. Period cramps anei u chu o. Na. Atai u na a, period alhin teng le kijam kijam jeng. School a khu, atai na a, a period in aphah teng ahile. Chapang katai anai, ka um, kache, ka um jou tapoi tia, kithum dimset ji chu o. Ken kidang kasah chu na. Ipi jeh ham i lifestyle u chu, ineh ichah jeh u chu. Neh le don theng lou kine tam ta na. Phone toh screen toh hinkho kimang khom ta. Hiche hin ihet lou uva itahsa u hin nasatah a suhset chu. Chule numei nao nei, normal a nao nei hi ahat tah dan tulai. Numei cha nei thei lou. Ji, numei chu, ji nei a numei le pasal chu ikichen teng ahile nao nei jeng dinga kigel chu. Ahivang tulai cha nei thei lou mi dimset chu. Ipi jeh eite o ti kakhol, kakhol. Kangaito, kangaito jeng le. Talab ho na, khaini kuva ti ho hi, tobacco product hi iha neh behseh jeh u hinte kati chu. Tulai a cancer natna pung ta na, ipi jeh ham hiche jouse chu. Itahsa u apet a chu kihilou khonung a hi ol ol a itahsa hi atoh kha a na, nasatah a hung kidammo ta, ithin hung pom, ikal hung na ta, achai chaina le jendam thei lou cancer natna hung vei a kithi ji hi chu na. Hijeh a chu, naote hon tu jingkah hi kathusei ding hi Bible study tobang ahin na. Thenna hinkho apoimo dan, thenna tailou a koiman Pa mel amu lou ding ahi, ati chu. Hebrew langa chu na. Mi jouse toh chamdel a umna le thenna chu dal un. Hiche thenna tailou a chu koiman Pa mel amu lou ding ahi, ati chu. Thenna hinkho iman lou le ichen, Pathen chenna in theng hi isuhbuh jing kei uva le Pathen mel imu thei lou ding, vangam chu hahsa ding ahi ti. O. Ga ngaito leu chun tuhin, houin sunga hilai a hin Jesu Christa lim um chu na. Jesu Christa lim hi nachil u nasit khum ngam ding dem? Ju tui bang kisun khum ngam dem? Naisai lou. Achonse pen Christian kahi ti jouse chun achonse pen in jong Jesu Christa lim chu ikenga hung kichot pha ngam lou chu na. By mistake a iga chot kha a le kikin dot e, a di ipoi ti a hoitah a kibol ji chu. Kuva tui bang chet khum ding hita le chun na ki-oi lou di chu. Ahivangin naote ho kasei nom chu niseh a hiche chu na nehlut, na nehlut na le koi ham anasa chu. Indirectly a hiche jouse chu Christa na nehsah tina hi chu. Aman na nasah ji chu me. Khamna thei bol a khatvei hi, ipi ham. Milim hi projector a koi ding na, PowerPoint a koi ding milim kahou chu, kavet lai ahi. Pasal khat hi kikap chu. Kikap hi chu na, number 4 kikap, ahivanga anunga hi Jesu Christa lim um chu. Ama kikap ma ngaito uva chu Jesu Christa khut chu ana kap hi chu. Kamudoh chu na. Chuchun nasatah a thu asei chu. Hiche jouse bol teng ule isempau Pathen hin nasah ji dan o kacha. Cross a kathisan manlutah kasen a. Cross a jum le ja helou a na, nang dinga jum le ja kathoh jing lai a nangin cheng 10 man na, 10, 20, 30, 40 ho pou a hi neijoh mang ding ham? Ka in, na in theng kalhatdoh sa hi nasuhboh ding ham, tin Pathen in nasai ati chu na. Hijeh a chu Corinth mama bung 6 chang 20 a chu ivet a hile, nangho man kipe a kichosa nahiuve ati chu. Iman u hi ijat ham? Ijat man ihi diu vem? Ijat man ihi diu ve? Lakh khat, cheng 20,000. Iman u hi na, iman u atam dan dan chu sum le pai a choh jou hilou chu. Sum le pai a choh jou ahipoi ti chu na. Vantil te thisan in jong achohdoh jou lou, Pathen Chapa Jesu Christa nasempa thisan man nahiu chu. Ihiu chu na. Hijeh a chu natahsa chung uva Pathen choi-at uvin ti chu. Natahsa neh le chah phalou lou ineh laiseu a chu Pathen ichoi-at theilou chu. Thusim khat na, Daniel le aloi ho chu ana ve tau. Babylon a soh a Nebuchadnezzar lenpa ahi lai a, ahin kikai chu na. Mel 800 lang lampi ahin jot uva Babylon khopi hung lhung u chu. Hichea chu lengpan avet le Daniel le aloi ho thum chu, chu loi hi chihna sangtah anei thei ding ahi. Hoitah in training kipe hen lang le gamsunga imanchah pha hung hiuvin te atiuva. Hichea chu amaho chu training ahin pe ta chu na. Amin u jong chu ahin khel chu. Amin u chu Pathen loupina, Juda te Pathen, eiho Pathen na, min loupina dinga amin u chu kisem chu. Ahivanga lengpan ahin khel a, amaho Pathen lim semthu, mel lim, min ahin putsa, amin u jong ahin khel chu na. Hichea chu education system jouse jong chu hung kikhel. Hiche phat a Daniel le aloi ho chu training ahin pe phat uva ipi ipi anehsah tauva le, lengpa golvahna ankong antui tahtah sa, ju le sa dimset tui tahtah kikoi ho chu, hichea chu ahin lhep tau chu na. Ahivangin Daniel in ipi asei em? Daniel bung 1 chang 8na a chu, Daniel purpose in his heart, ati chu na. Daniel chun alungthim a chun, hiche lengpa an neh le tui ho a chu kisuhbuh louna dingin apang tai, thulhuhna asem tai, ati chu. Pathen thangvah in um hen lang. Lengpa nu kisopa, an lamkaipa koma chu asei ta chu, Daniel in athum ta chu na. Lungset tah in kei le kaloi ho hi, hiche sa ho, ju le sa ho hi katohkhah lou diu ahi. Lungset tah in anche bouseh neipeuvin atiuva athum u chu na. Nasa hilou ham na. Ahile hichepa chun ahipoi, hiche chu hithei ponte. Hitia chu nangho chu neh le chah anche bou kapeh uva le naloi ho sanga nahung gon joh diu, nahung themmo joh diu. Chuphat le lengpan kei eitha lo teitei ding ahi, kanompoi ati chu na. Ahivang Daniel in ahipoi, hingjing Pathen mina kasei ahi. Ni 10 sung neive lhauvin na. Ni 10 sung neive poupou uvin lang. Hichea chun ajou tengle, ni 10 jou tengle, nangman thulhuhna chu kisem tan. Nathu thu hitante ati chu na. Hichea neh le chah tui tahtah ho chu nang le kei hile chun ikitem jou nadem na. Ikitem jou lou di chu o. Ahivangin amaho chun alungthim uva chu Pathen thu toh akitoh poi. Thenna hinkho man angai e. Sa thenglou, Pathen in aphal lou, Bible in aphal lou. Sa thenglou, vohsa, jucha sa, uicha sa kiti ho hi kaneh lou diu ahi, Pathen jah anom poi, ati chu alungthim uva ahi chu. Hijeh a chu chonglei chilai a sa kilui ho chu amaho Pathen angsunga chu kilhan masa ji ahi ati chu. Na, hijeh a chu Daniel in tui an le, anche le tui seh seh neipeuvin tia athum chu na. Hiche phat a chu ahin peh ta chu. Ni 10 sung avetlhah u chu na. Ahile ni 10 kichai a chu ipi tia Daniel le aloi ho chu gop sit sit jeng tau chu na. Dih em? Gop chit chit uva nang chit chit u chu na. Dih lou. Na, amaho chu atahsa u jong kiphut chet. Ahoi ahoi dong chit chit jeng u chu. Ahile chuphat a chu chupa chun anche le louhing chu amaho sei banga chu apeh jing kei ta chu, sa ho chu apeh talou na. Ju ho chu apeh talou chu. Ahi chu phat a lengpan aphat alhing tai tia khangdong ho jouse chu competition anei tau chu na. Hiche phat a chu Daniel le aloi ho chu ipi tia, alhingmo pen, ahatmo pen, athem lou pen, mi noiya, ale som in hatmo in aum tai. Diam. Diam. Dihlou chu na. Anche le tui seh seh khamna thei, atahsau, alunggel u subuh thei ding, hatmo sah thei ding ho jouse a kona ahung kikangse phat uva chu, Daniel le aloi ho chu gamsunga miching mithem kitetna lah a chu amaho chu mi thum chu, Daniel le aloi mi thum ho chu midang jouse sangin ale som in, 10 times better, 10 times wiser, 10 times stronger hitau chu o. Pathen thangvah in umhen lang. Mihem ngaitona chu o, sa le nga kaneh lou le aumdan chu na. Katahsa hung lhasam inte tiu chu hilou ahi. Pathen in anche louhing ho na tui idon a, aboh thei, itahsa, ilunggel suchim lou thei ding ho hi ingol teng ahile imaivah, hat jong kihat, ching jong kiching ahi ti chu Daniel le aloi hon proof asot lai peh a ana bol u ta chu na. Hijeh chun tunia hi naote hon, itahsau Pathen chenna in theng ikiventup lou uva le koi ham iventup pi diu. Koimacha naventup pi lou diu chu o. Koimacha nadasa sa nakamsunga chu talap ahung het lou chu na. Kanop lou hi a kakamsunga ihetpi chu o. Ihetpi kha uvam iloi hon. Koimacha nabol lou chu na. Mi khat pan athuseina na, Pathen in beri ho bang hi chep diuva asem hile, hilai ho bang hin akhu potna ding hi na, ahom um inte ti chu. Beri khu iga chep le hilanga hi apot thei ding na. Hicho toh eisem tha lou na ti chu. Tulai kapohnat mama jeng, kalungthima um um jeng hi ipi ham tile chapang ho kasei banga chu school kibol ahi jeh in chapang ho toh kihasin ahi na. Kapohnat tah khat chu ipi ham tile, chapang hi naote ho jong nahung penlhah uva chu khamna thei toh nahung pentha lou chu, talap toh nahung pentha lou chu. Tuchan geiya hi vannoi leiset hi kum hiti chan apha tah vanga hi, chapang khat ahung pengin khaini kokta khat toh hung pentha e ti kija kha lou chu na. Ahiloule beri jang khat toh hung pentha e kihe lou chu. Nahung pen a, ihung penlhah a chu themset a na. Ngeh dideh a Pathen in eihin pensah u chu. Ahivang nu le pan Pathen ihet lou jeh le, nu le pa te hon Pathen a penthahna dihtah kanei lou jeh uva, kahin sin uva hile na, khamna thei toh kahung kisin doh thau chu. Hiche kapohnat mama jeng. Hijeh chun naote hon, ji le cha nanei masang uva hi, ji kanei a cha kanei tengle Pathen dei banga kakhoukhah thei ding nati uva le, ji nei uvin na, chuti lou le chomkhat hung ngai ta diuvin ti katepna nom. Chonset kibelap hi chu. Cha hung pen jat na mihem kikipah ahi, mel nao mel thah kimu chu na, kikipah mama jeng. Ahivang hoitah a ingaito le hiche naosen chu, o, kho hephalou chu hung khang khang a, khamna thei, nu le pa thu ngai lou dinga hung kikhang, hung khanglen doh jeh chun lainat um dan a. Anu le pa dinga jong na, asempa Pathen dinga jong anat ana ahi. Hijeh chun, hilai a um khangdong ho jousen vang, ilungthim uva igel ding u chu, ji cha kanei a, Pathen dei banga kakhoukhah thei doh ding le, chomkhat hi ji neilou in um phot inge ti ikigel lhah u ngai. Ale, tu phat nununga hi, Daniel le aloi ho banga lhepna tampi tah ito diu chu. Ahivang Daniel le aloi ho chun Pathen agin jeh uva chu lhepna chu ajo jou u chu na. Hijeh a chu, tu phat nununga hi, Satan in ami lhepna nasapen ipi ham, neh le chah hi o. Semtil a Adam le Evi chu, khaile khaile hoitah in ngai uvin lang o. Semtil a Adam le Evi chu ipi tia, Pathen in ana lhepna chu ipi ham, I mean, Satan in ana lhepna chu ipi ham. Ha? Theiga neh le chah hilou na. Neh dinga ana lhep hi chu. Appetite, neh le chah duchatna pa hi ana lhep hi chu. Chuchu ana manchah hi chu. Tuchan a hi chuchu amanchah peh nalai chu. Adam le Evi chu Pathen in neh lou ding ahi tia akoi thei kah chu, hiche mangcha chu alhep a, Evi in aneh a, chujou a ajipa anehsah le, achonsetna lhahon a, Pathen in Eden hon nomtah a asem a kona chu Pathen in anodoh ta chu na. Abana Pakai Jesu Christa baptisma achan jou a chu, ni 40 le jan 40 gamthip a taona aman chu na. Hichea chu Satan in alhepna masat pen chu ipi ham? Ipi ham naote ho, nahet uva? Ipi asei a? Neh le chah mama hung hi kit chu. Semtil a Adam le Evi mi masapen ipiu Evi le Adam alhepna chu ahin manchah kit a, Pakai Jesu chu ahin lhep chu. Ni 40 lang gilkel a an nelou a um ta chu. Chuphat a chu Satan chu hung a na. Nagil a kel a le hiche changlhah, song hi changlhah sosah in lang ne in ati chu na. Pakai Jesu chu alhep jou am? Alhep jou talou chu na. Mi masa teni alhep jou vang a chu Jesu Christa vang chu alhep jou lou ta chu, Pathen thangvah in um hen lang. Jesu Christa chu leiset a hung ma chu 100% mihem hi chu. Pathen jong hi, mihem jong hi ahi na. Hichea chu duchat an ngol gilkel mama ding adu ahile song jong chu an asosah a neh thei chu, ahivang kicontrol chu na. Hichea chu Satan chun Pakai Jesu chu alhasam tai ti ahet phat a chu, hiche song hi changlhah sosah in lang nen lang oiva tan ati chu, ahivang Jesu Christa in ipi ti donbut am? Mihem changlhah seh a va ding ahipoi, Pathen thu joh a bou va ding ahi ti chu, Pathen thangvah in um hen lang. Jesu Christan ajo jouse hi nang le kei in jong ijo thei hi chu naote ho. Jesu Christa chu Pathen chapa ahi jeh a ajo ahi ti ana gel mai thei hi. Ahivangin Jesu Christan ajo jouse hi nang le kei in jong ijo thei ding ahi. Ipan a hile ijo jou ding ahi na. Hijeh a chu tuphat nunung a jong hi Satan in khangdong ho adei dei a nang hostage na. Pathen in jong adei laitah, Satan in jong nadei laitah u, Pathen le Satan hi nakichu hi chu, koi lang joh napan am na? Koi lang joh a chu nana pan jem, kei kangaito jeh chu. Kei koi kahi a, kalungthim hi Jesu toh Satan hi kichu jing kei ham? Hibanga hi Pathen in ibola hibanga michonse nu hi Pathen in Satan khut a kona chu eichu a, ama lama hi eikai jing eiti o, kangaito jeh chu na. Tunia jong naote ho, tutua nalunggel jong hi Satan toh Pathen kichu ahi. Hilai mun a natou jing lai jeh jong hi nalungthim hi Satan in kaimang ding agot a nasatah a pang ahi. Ahivangin ilah uva Pathen Lhagao Theng in na atong in na. Hiche chu ikijosah lou diu. Tunia jong hi eiho seh seh kikhom ihilou chu na. Pathen vantil ten jong eilhatpi u ahi, Pathen thangvah in um hen lang. Mi jouse hin vantil, guardian angel inei u chu na. Nangin jong nanei, tunia mi 30 i kikhop uva le, guardian angel 30 jong kikhop tha ahi, ti chu isuhmil lou diu o. I guardian angel u hin eiven jiuva, thilse bol teng u jongle, o, kacha, vana Jesu Christa nataopeh hilou ham, Jesu Christa nadinga thi talou ham, hiche chu nakhoi ding atheng tapoi. Lungset tah in nalunghei in tia hi vantil te hin eitaopeh uva, eikapeh jiu chu, jania sei tah chu na. Hiche vantil chun, o, hilanga chun che hin, nalungthim uva se le pha kidou chu na. Hiche apha chu, neocha khat o kisei chu vantil in. Hilanga chun che hih o, hilanga chun setna um e, naloi hon nakou teng ule che hih in, tia hi vantil hin eikappiu na. Ahivangin hiche thu chu ingailou uva ibol teng ule vantil chu akap jin, vana alengtou jin, Jesu Christa koma report agabol ji ati chu. Hijeh a chu vantil kasah chu apoi apoi ahi na. Akhoh, akhoh ahitai. Vangam ilhun teng ule na guardian angel chu nakimupi ding chu. Na. Ipi jeh a tunia thingphung sang tahtah a nakheh a naluchang chip thei, nathi ji lou ham? Na. Ipi jeh a naosen ho chu step chung pou a kilih lha uva imacha ti ji lou ham? Na. Gavel a chu naosen ho hi Pathen in achin mong mong chu, in chunga pat a kisep lha uva, nala hiti na, hiti ahom uma, anala chu anem lai tah chu galhu jiu chu, gakhilha jiu chu. Koi ham achingtu, vantil in achin ji chu na. Mi khat toh vantil hi akihou e ti thusim khat hi aumin na. Vantil chun mipa jah ven thil kidang khat chu, Jesu Christa nangailut dan u hi akidang dan dan chu, nangho dinga athi dinga hung kipeh lai chun keihon, keiho joh che vinge katin Jesu Christa anompoi ati chu. Kidang kasa uve ati chu. Ibola van mipi jousen jong, vantil te jousen jong kidang kasa uve ati chu. Ibola Jesu Christa amatah chun keiho eisol louva ama chu hung eiding o katin tetmo, katetmo uve ati chu. Kidang mong mong ahi na. Ale ibola naosen ho thing chunga akhilhah le kisukha ji lou hiuvam? Keiho hi cushion na, Dunlop tabanga anoiya hi kana kipha ji ji u ahi ati e ati chu. Mi khat pa hi na, vantil toh akihouna. Ale mipa chun, iti dana accident toh a mi hitia chu thi ji ham na, ati. Keihon jong na kasa u ahi. Thisan kai nel nul a lampi dunga accident uma, mi kithat u ho hi keihon kalai u na hi, kaka jiu ahi ati chu. Ahivangin ka, ipi ham, keihon kajon chan uva, kabol uva, aphalama kihei dinga kapanpi jing lai uvin, anop lou jeh uva, hitobang thilse ho chu alhun phat le keihon alona ji kahet lou hi. Hiche chu hitia chu kamoh vet jiu ahitai, ati e ti chu thusim khat na, lekhabu khat hi kasim in thusim khat hi. Hiche jeh chun tuni hin naote ho, ilungthim u hi Jesu Christa toh Satan kichu ahi. Koi lang joh a napan ding ham, nakhangdon hoi lai jin na. Khangdon hinkho hi Pathen in adei laitah, nasatah a nakimanchah thei phat u chu ahi. Mi khat pa hin, John Ramirez kiti pa hi nana jah kha uvam athusim, Satan hou hi chu ama hi. Satan lenggam a dinga chu general chan gei ana poh chu. Satan toh jong na, maisan a kihou hon hi chu. Face to face a kihouna. Satan hin nasatah a thilbol theina apeh a na. Hitia chu atahsa ho jong hi adalhah jeh a, alhagao a hi leng jeh a, mi ho kikhopna na. Tuni tobanga camp kibolna dung hoa suboi dinga hi che jiu chu. Aman aseina a chun Nicky Cruz ho crusade abolnauva chun kaga suboi got e ati chu. Kaga suboi got a le Nicky Cruz le a team ho chu mei-am hitobang hin na, mei-am alum khat hin aum kimvel uvin penetrate kabol thei mong mong poi ati chu. Kachelut thei poi ati chu. Khatvei jong khangdong hon crusade camp aneinauva hin kachen, kasuboi got e ati chu. Ale chapang ho chu, khangdong ho chu musit ama um u. Hichu pentah hin ipi aboldoh thei diu ham tin nomtah hin aning a hin kave ati chu. Kakhut hitin kakoi in chair chunga katou in kave ati chu. Ale amaho cha chu ahung dilsu tauve ati chu. Ahung dilsu uvin akhut akitoh toh uvin taona ahin man u chu. Ataona man u akamchang u chun kalungchang hi eidoh ne ati chu. Kakipatdoh got le tha himhim kanei tapoi ati chu. Tha mong mong kanei tapon. Kanoise mama hiche khangdong chapang ho taona akamsung uva thuchang hung poh chu kei a dingin meichang bangin aleng jengin eikha, katha beihel in losam in kakinungle in, kapa Satan mu ding chu kakiphalam lheh jenge ati chu. Apengthah nunga testimony seina. Hijeh chun naote ho, ibola hiche lai camp a jong ikhut ikitoh toh uva itao jiu ham? Pathen Lhagao Theng. Satan in hiche chu akichat penpen hi chu. Pathen chate khut kitoh toh a lunggil tah a kithakhat na Lhagao Theng athum u hi Satan le avantil te ho akichan, akitheng jiuve ati chu, Pathen thangvah in um hen lang. Hijeh chun tunia hin a, ahivangin aman asei khat chu ipi ham tile, Christian kahi ti ngal a, ju jong don thei, party a jong che thei, khamna thei jong bol thei, kuva khaini ne ho chu, akeng langkhat uva meidil achutlut sau ahin, lhep ahah poi, lhep angai poi ati e ati chu. Naote ho, hoitah a kigel u ngai chu na. Kei sei hilou hi o. Nang, na YouTube a jong na ngainom u le John Ramirez kitin hol leu chun a testimony ho. Hitobang ho chu meidil hi akeng langkhat uva achotlut sao tobang ahin. Amaho chu houbung sunga keiho Satan vantil ho, Satan hou ho lampi semtu in apang uvin lhep ahah poi ati chu. Ale amapa hi iti hung pengthah ham? Khatvei hi na, kasei be ding o. Ngainom uma me, hoitah in ngai uvin lang. Khatvei hi na, numei khat hi, nungah khat hi ahung e ati chu. Nupi khat hi ahung in. Nupi khat hi ahung in. Kajipa hin, numei khat hin, nungah khat, numei pasal khat hi adeichat hi chu. Ahi chu adeipa chu midang toh kingai na. Hijeh a chu adongmanu chu that dinga hi hung hi chu. John Ramirez koma chu na. Hiche nu hi alim apeh a, hiche nu hi neitha peh in, sum ijat hijongle kapeh ding ahi ati chu. Achuti a le, ni 21 phat neipen, ni 21 joule thi ding ahi ati chu. Dollar 10,000 kapeh ding ahi ati chu na. Ahile hiche a hi achedoh kona hi, hiche numeinu chun, John koma chu, ama hi Christian ahi ati tai ati chu. Chuchu hile Christian ahile concession kabol ding ahi. 7,000 hi ding, 10,000 hilou ding ati chu na. Ajeh chu Christian ho tha ding, Christian ho suhmang ding chu keiho natoh chu ahi ati e ati chu. Hiche phat chun ipi ti tam iti a le. Alim chu, abang le i alo tam, tui la a di, candle adat, ajat jat abol chu. Ale ni 21 lhin a hi. Anumeinu chu imacha ti talou chu. Na, thi talou. Hiche phat a hi aman jong iti dan a ati a. Apa, Diabol Satan chu kakou tai ati chu. Hepa iti dan a kapa, hepa kati ji ati chu. Hepa iti dan a hiche nu hi thilou ham? Kajum behseh e, min hibanga eitahsan a, hiche nu katha lou a le, iti, mi lah a iti na katoh kit ding ham? Neipanpi in kati e ati chu. Satan toh chun kaum lhon tai ati chu. Ale, achai chai nan Satan chu akingaito in na. John, hiche vang hi ibol lou in aphai ati e ati chu. Na Satan chun, bol da tan ati e ati chu. Kei jong iti dan a i thil dang bon kijou a ibol a hiche ibol da ding ham tile. Hiche nu hi Christian dihtah ahin, asunga cheng Pathen in aphal poi ati chu. Pathen thangvah in um hen lang. Na, hiche numeinu chu Christian dihtah Pathen ging tao jing mi ahi jeh a chu Satan in ajo lou hita chu. Asunga cheng a Pathen in aphal poi. Imacha ilo thei lou ding. Ijat bol jong le hen a Pathen in aphal lou a, aphal poi. Asunga cheng Pathen khu ahat behseh jing e ati e ati chu. Naote ho. Kasei nom chu ipi ham tile, Pathen a hinna dihtah nei ho chu Satan in alona jeh ahet lou chu o, Pathen thangvah in um hen lang. Ale ama hung pengthah dan chu na, aman jong Christian phatah khat ji dongma ahin nei kha na. Adongmanu tena an neh a chia hi adongmanu te chu Pathen ging mi, praise the Lord, hallelujah, amen ti jing kei ahi ve ti chu. Ahi chi an sap teng ule um ji kahe poi ti chu na, chi doh ding la hi thei lou. Ahivangin adongmanu jal a chu na, houin kai a hung che a tia chu Pathen in ahinkho ahin khel chu. Hichea chu aman a testimony asei na. Hichea chu isung uva cheng, Pathen in theng ihi uva le, isung uva hi Pathen achen a le, Pathen chu atheng ahin, khaini kuva toh umkhom thei lou hi chu o, naote ho na. Hichea chu tunia hi Pathen mina katepna hi. Hiche ho jouse chu nangailut nalai ding ham ahilou le, athisan a manlu tah a nalhat pa Christa deidan a chu hinkho naman ding ham, tunia hi nangin thulhuhna nakisem angai na. Hijeh chun tuni hin itahsau hi Pathen chenna in theng ahi. Hijeh chun suboh tapou te o. Pathen dei bangin natahsau Pathen Jesu Christa man kipe a kichosa nahi tauve. Hijeh chun natahsa chung uva Pathen choi-an uvin ati chu na. Itahsau hi o, eia ham kiti a na. Eima nop dan dan a idudu kine a, idudu kidon a hinkho iman jing lai a Pathen in kacha keia ahi bouve, natahsa chu nanga ahipoi, keia ahi. Ibola hiche chu naneh lutlut ham, keima kacheng thei poi, ati chu. Tunia hi, Itahsa uva Pathen ichensah lou diu ham na, naote ho, hoitah in kigel utin na. Ihinkho uva Pathen choi-at utin, ikhosung u semhoi ute, i-insung uva, na insunga nanu le napan nemai thei inte, hijongle nangin pan in na. Ken hiche hi kasunga cheng, Christa toh akitoh tapoi. Christa hin ajah nom tapoi. Tia ingah uva, inu ipa jong ihil u ngai hi na. Hijeh a chu tunia hi nangho khangdong ho hi nu le pate sanga nasatah a thilbol thei jo nahi jeh uva hi tunia hi Pathen in nakou u ahi o. Khosung kikhelsah ding, gamsung sempha ding, na houbung sung jemhoi ding, na insunga kikhelna polut dinga Pathen in tunia nang nakou ahi. Hijeh chun, tunia ithusei u, itahsau Pathen intheng ahi. Hiche Pathen ihoukhomnau intheng a kisa, cheh a kisa, cement a kideng, khohephalou bon ijao uva ahile na. Pathen ihoukhomnau, Pathen Lhagao Theng polna mun ahi jeh a ijao uva ahile, chenna, itahsau hi suboh tapou te. Hiche hin ichihna jong eipe pouve na. Hoina jong eipe pouve. Imel jong hoi mo, imel jong hoi asuhset khamna thei hin na. Itahsa jong alhahsamsah. Ichihna jong alhahsamsah. Hiche jouse neh sangin Pathen dei bangbang dai na, Pathen dai, Daniel le aloi ho dai chu follow leu hen. Iloi igol ho sang uva jong we can be 10 times stronger, 10 times wiser, na 10 times better looking ihi nalai diu ahi. Hijeh chun, tu jingkah hi, hiche chu iseidoh thei chan u chu hihen lang, Pathen in athu iseinau ichan cheh uva ding phatthei boh peh tauhen.